Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Intay ibasa ti Proverbio 21, versikulo 6. Irwam mo ti ubing iti umno adalan, kat oray inton lumakayan, di nanto panawan. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Elmer, agi na natapay. Nabannog akon. Ura siya, mabisinak pa yan. At nabalong ko a biskwit dito bag ko. Atoy. Agyaman nak, imbagla pamadpad iti bisin. Inton madamdam ha. Ibunag tadag iti pagpabunag ni Nana Anding. Adda nga taman ng libre apangal daw nga itod ni Nana Anding. Win Elmer, sigurado na ita. Ni Nana Anding pa iti konam. Nasimpot na dyan so kita abakit. Win Elmer, katamom ka di? Ni Chito idi ti tagabunag na. Kasta ka di? Wen, ngam na doktalan ni Nana Anding. Nagtaktakaw ni Chito iti lako na. Iso adatan ti kayat na. Isumot lagayam Wen, iso asaan ta adadalan ti panagtalak nga impay kadatan ni Nana Anding. Nay, apay nga awan pa'y ti Adim. Nakaidalimanagtan ngam awan pa'y laang. Ay padasem man nga awagan iti silpon na anak ka. Nanan! Oh, anday tamad gaya mo ni Brian. Ay, napayag kayo ka din na nagururay? Saan Apag gusto lang, ti isasangpot mo. Ala, agawit tayo nga roden. Mudtuyin dagiti awitag, tayo tayon. Oh, nanang, dati amin ti naglakwak. Nasurok alimagasot dayta. Dayto'y matinatgadan ti Adim. Talugasot aming. Mabiit laang ta irwar ko matinaglakwa. At dayta, jak pa'y nabilang aming. 5. Nasurok nga upat agasot kan 11 pesos, nanang. Ala, ipan mo iti pangiduldulinan tayo anak ko. Taisuntumanan ti usaran tayo inton bigat. Narigat ti kasi apan ng biyag tayo. No saan tayo magtrabaho? Awan pag biyag tayo. Ay kat na imbagla ang anday to'y anak ko. Ngam tay awan apulos. Sa bagay, no ikumpara ka nagiti awanan talaga. Mas nagasgasat tayo pa'y laang. Tinapatag kat agga po itinalinis at trabaho ti inaldaw amat gadan tayo. Uwan, nanang. O sige, tain naktulungan ni Brian amang isagana iti pangrabyan tayo. Oy, Brian, kaya't bukat iti sumurot kada kami. Ha? Ada ti pag natigrupo a pagkwartaan. Anya ka di dayta pagkwartaan, Chito? Serken tayo ti pwesto ni Tata Jackson. Anya? Wen, Brian, takawan tayo ti pwesto na. Pagbibingayan tayo to, ti maala tayo. Pasensya kan, Brian. Jak marami dayta. Sana kabaalan ti konsensyak? Os! Nag-straight kamatlaw na yan. Sorry. Ngam jak kaya ti agarami iti may kaniwas. Saan na tayo amatiliwan, Brian? Adda ka kuntsabak iti unag. Uray pa'y. Ngam talaga jak kayat. Iso apasensyakan, Chito. Kasasaumat ni Chito itay. Aw-awisin na kasumurot iti pagnada. Sarkan ka no ti grupo da ti pwesto ni Tata Jackson. Brian, day tatisan mong raramidan. Lipato mo ti panaggayam ta. No sumurot ka kadakwada. Pinagkadkadak, mate. Jak kayat nga rami din ti kasjay. Namabalin, di man kasarsarita day dya tao. Kaduan nakman kiti, Elmer. Agi pulong tayo ti market supervisor. Tapno malapdan ti plano ni Chito. Nana, amom ka di anatiliw ni Chito iti rabi Taapay.
Kinamag dagiti pulis. Gaputa sinarak dati pwesto ni Tata Jackson. Ay, una yan day di Achito. Ingka kaubingan na ti kasjay nga ugali na. Ti atap ti management diti palingki. Kat adda ti pa kay naigan na kadagiti pa nagtakaw diti palingki iti kalabos. Ay, kasano nga min asaan nga agbalin akas dyan ni Chito. Kanunungan mo ti inana. Wan nga rod nanang. Konsentidor mat ni Nana Biring. Hoy, Bileng! Ayan, tagin lalay nga anak mo. Nay, asino ka di nga anak ko, Maray? Ni Brian. Anya ti masapul mo iti anak ko. Amom ka di aga po kankwana kat nakamag di anak ko idirabe. Ha? Iso tinagipulong ka nagiti pulis. Ha, ayan na day tanga anak mo, tabasi-basot man. Ay, unay kan, Mari Biring. Agdadata-ada ti aramid di anak mo. Ngam kanunungam pay laang. Ay, makitak laang day ta anak mo. Basi-basot at talaga. Among, Mari Biring. Numan ti anak ko tinagipulong. Rumbang laang nga inaramid na ti kasjay. Ala, padasem adang ran ti anak ko. Tasyak ti makalaban mo. Aha! Nakita ka mo't laang, Brian. Nana Biring? Apay nga in-report mo ti anak ko iti market supervisor, ah? Rumbang lang matinaramid ko, Nana. Obligasyon tayo a protektaran ti pwesto dito'y palingke. Naagrason ka pa'y laang! Nego, husto nante! Daytoy, pay! Nego! Ay, Biray! Isardang mo adang dangran ti anak ko! Ay, Jack sardangan adang ran daytoy nalaing nga anak mo! Gusto na isan! Idarum ko dayjay abirang. Saan nanang? Ang mga noromis ba? Kat nakarkaro pa'y tiaramidan na. Ay saan nakamabutang? Ado tinakakita iti inaramid na iti adem. Mabuta nga kiti mabalin nga aramidan dagijay nga agina. Ay saan kang agbutang anak ko? Gaputadda tayo iti husto. Naglitom dagiti takyag mo binasibas ni Nana Biring. Wan nga rod. Aging ka ita. Nasakit pa'y laang. Agpaiso ka di nga idarom ni Nanang mo ni Auntie Biring. Wan, Elmer. Di mi ka makayat. Ngam, agpilit ni Nanang. Naskan ka no amaikan ni Auntie Biring iti leksyon. Unay mat nga minan ti kastango galing ni Auntie Biring. Iso aluko ni Chito. Takan kanunungan na. Amom ka di. Nakarwaran ni Chito. Inremedyo siguro ani Nanang na. Sigurado day ta. Kat no agsubli. Sigurado asiga-sigan tumanen. Sigurado na ita, Brian. Iswanas ka ngagsagana ka. Oy, Brian! Agsarita taman. Apay ka di, Chito. Amok asikatin ng ipulong kanya kiti market supervisor. Kat gapo iti panang ipulong mo. Tiniliw da kami dagiti pulis. Isardang yung aminan ti kastangar aramidan nyo. Oy, asino ka? Tapno lapdan nak iti kayat kong aramidan, ha? Awan tinasayat nga ibu nga ter aramidan nyo, amadi. Brian, agan anad ka. Tarisbakan kanto. Mari Piling. Apay, anya ti masapul mo, Maray. Umay nakka di manan riribukan. Ay saan, Mare? Umayak ko mamakisaritakan ka. May papan itian niya. Kidawag ko mga iatras mo ti demandam kanyak. Nay, kas kamot latay na amo a karneron nga umay makisarsarita kanyak ita. Pakawanan na ko Mare. Ladingitak, Maray. Ngam saan ko apalabsan tinaramid mo. Ha? Amom amad itinaramid ti anak mo. Ngam pabasulam pay laang ti anak ko. Gapo iti panangireport na iti market supervisor. Iso akas jay ti anak mo. Takan kanunungam ti dakas nga aramid na. Ay naamiris kunday ta, Mare. Ladingitak, Maray. Ngamjak mapatgan ti kiddaw mo. Kasaritam tulaengen ti abogado. Brian, asino ti sumuro ng abunagan tati kargana? Ijay pwesto ni Tata Jackson. Darasan tangarot ti mangan, tapno makaaduta.
Elmer, plano nga ituloy ti panagadal ko? Kaya't na kanya asawan day ta? Ket saan kan nga agkargador? Saan man? Kada Sabado ken Domingo, agkargadorak lata. Okay mo tibiyag ta dito yung agkarkarga. Nauma ka din. Sa bali latan, wad na maiturpos ta, Elmer. Dakdakal ti oportunidad ta adumuras. Kumusta ti panagadal mo, anak ko? Medyo marigata na kiti panagadal ko. Nga masapol nga ikarkarigatak, nanang. Wen, kasta ti aramidem, anak ko. Suportaran da kakin ni manang mo. Dakkal ti naitulong ti scholarship. Ngayon jaya kanyak ni market supervisor. Wen nga rod, anak ko. At least, saan tayon a problema ti tuition fame? Aw-awisak met ni Elmer. Tapno aginroll inton second semester. Kasta ka di, anak ko. Wen nanang. Umapapal nga rod. Idi nakita na nga naka-school ID Naimbag nga, aldaw yo, antipiling. Chito, Umay kayo kumakasarita. may papanitian niya. Kuante, agpakpakasyak kada kayo. Yatras yo kumantidar mo empila yo iti inak. Ha? Pangasi yo kumante. Nagbalbaliwan ti inak. Orasyak, nagbalbaliwak matan. Makitak nga rod kat sabali kaitan. Nalinis kan akitaan. Disente kan. Kan napakumbaba kaitan na makisasao. When antipiling, adda ngamin nangawis kanyak ang makijoin iti simbaan. Kat ija nakaamirisak. Kan nagbalinag gayam adakas iti padak a tao. Nasaya at mat na nakaamiris ka, Barok. When ante, iso nga inalag ti oportunidad, tapno makaadalak. Kat adda nang ijaya iti college scholarship. Ala, Barok. Ibagam to kininanang mo. Tasarakan nak ija opisina ti abogado. Tapag saritaan mi ti may papan iti day taabanag. Brian, sapay la ko mata mapakawan nak. Gapot ta pinang pangtaan ka idi. Napakawan kan, Chito. Awan kanyak day jayen. Agyaman nakin ka, Brian. Nasingpet ka talaga. Tinapateg. Nagbalbaliw kan. Kat sapay la ko ma. Tasaan mo na asublian ti dakas nga aramid mo idi. Talaga saanan, Brian. Kat saanan akinadakas ti pangawisakken ka. No di kat awisan ka ti simbaan mi. Sige, Chito. Umayak. Saan anasaya at akanunungan dagiti madi nga aramid dagiti anak. Dagiti naganak, iso da kumati kang runaan ang mangigiya kadagiti anak da, iti nasayaat asorsoro. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Yang. Insurant para iti radyo ni Maya Santos. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panagtarabay na inbag nga oras kada kayo